Hello, shalom. Jinda thaka Jisu Kristo laga morom sob ke share kuri ase. Nagamese Bible study te apni ke welcome kuri ase. Aji aro ami khan ja kali laga continuation study kuribole mon ase. Matthew chapter 4 verses 12 pra 25 te. Ami khan ja kali dikhibole paise, Jisu Kristo ketia 40 days and 40 night fasting thaki kena ahishe. Verse 12 te dikhibole pai ase, tai eneka khobor janibole parishe ki John the Baptist tu hoile tu arrest kuri kena jail te ase koi kena. Etu laga samai te Jisu tu hoile tu tate pra tai Galilee te ulai ja ami khan dikhibole pari ase. Tai laga bosti te Nazareth te najai kena. Aro Galilee te Capernaum city te tai tate thaki ja laga ami khan dikhi ase. Yate ami khan ekta janibole mon thaka, John the Baptist tu ki nimite tai ke jail te hali dishe? Aro ki nimite tai ke morai dishe? Ami apni khan ke ekta assignment dibole mon ase. Matthew chapter 14 verses 1 to 12, itu te humoi ulai kena pura samai te apni khobor pabo ki John tu ki nimite jail jaise aro tai ke ki nimite morai dishe, itu khobor pabo. Itu nimite itu humai ulai kena sabole ami onurodh kuri ase. Aro kete John the Baptist tai laga jibon itu prithibi pra khotom hoi jaise, itu laga humoi piche te Jisu pra tai laga earthly ministry shuru kura laga ami khan yate dikhibole pai ase. Verse 13 te koise ki Jisu tu Capernaum te buhi jaise aro tate pra tai laga earthly ministry shuru kura laga ami khan yate dikhi ase. Kile Jisu tu Capernaum te jai jaise? Jisu tu bhoi lagi jaise naki John ke arrest kura nimite? Na ki nimite Jisu tu Capernaum te jai jaise? Ami khan verses 14, 15, 16 te sa samai te, poila Purana Niyam te ekta prophet Isaiah tai pra koi kena rakhi thakishe, itu koi kena thaka pura hua laga itu dikhibole pai ase. Jisu Capernaum te bohi kena tai laga earthly ministry shuru kura laga samai te. Aro ami khan yate verse 17 te dikhibole pari ase, Jisu poila tai ministry shuru kura humoi te tai poila prachar kura tu ami khan dikhibo pari ase. Tai bi poila prachar kura humoi te tai laga topic thakishe ki mon budli hobi pap pra. Kile koile tu sorgo rajyo osor hoise koi kena tai prachar kura laga ami khan dikhibole pari ase. Itu same topic tu ami khan Matthew chapter 3 verse 1 te John the Baptist pra bi itu koa laga, prachar kuri thaka laga ami khan yate pra janibole pari ase. Kuntu John the Baptist pra prachar kuri kena itu prithibi chari kena jaise, Jisu pra itu loi kena aro shuru kura laga yate pra dikhibole pari ase de. Yate verses 18 pra loi kena 22, tate ami khan Jisu pra tai laga poila charta disciple, tai laga poila chela charjon matia laga itu ami khan dikhibole pai ase. Yate pra ami khan ekta bujibole pari ase ki yate Bible te ki likhi kena ase aro itu manu kun kun laga nam khan di kena ase, itu khan sob husa laga manu ase aro husa pra hua laga khobor kahani khan ase koi kena itu ekta janibole pai ase. Kile koile tu itu charjon Jisu laga poila chela matia itu khan charjon bi by profession tai khan tu mas dhura manu, fisherman ekta thakishe. Tai khan tu by profession fish business kura laga manu ekta thaka ami khan dikhibole pari ase de. Verse 19 te ami khan sabole parishe ki Jisu pra Simon Peter aro tai laga bhai Andrew, tai jun ke mati kena koishe, "Ami laga piche ahibi, ami apni khan ke manu dhura manu banabo." Eneka koa humoi te tai duijon mas dhura laga saman phelai di kena, chari di kena, Jisu logote ja laga ami khan dikhibole pari ase. Aro 20, 21, 22 tate bi ami khan dikhibole pari ase. Tate baba Zebedee laga chokra James aro John, jun tai laga baba lo mili kena jal silai thakishe. Itu laga samai te Jisu pra itu samandar laga kinar te birai kena aha samai te dikhi kena koishe tai jun ke, "Ahibi ami logote, ami apni khan ke manu dhura manu banabo," koi kena matia samai te tai laga baba ke bi chari kena aro mas dhura laga saman sob chari kena Jisu logote aha ami khan yate pra dikhibole pari ase. Yate pra ami khan ekta bhabana kuribole mon ase ki? Etu laga homoi tak toh Jisu toh hoile toh eko asurit miracle na, asurit kam kura laga ami khan dikhibole para nai. Khali tai prachar kuri kena, pap pra mon budla hobi de koa laga etu prachar kura he ami khan dikhibole pari ase. Aro Jisu tu etu samandar laga kinar te birai kena aha samai te etu charjon tai laga poila chela khan ke log pai kena matia laga ami khan dikhibole pari ase. To yate ekta janibole mon thaka ki ase koile tu, etu charjon chela khan tu hoile tu poila para Jisu ke china jana thakishe na, na etu laga samai te Jisu ke log pai kena, Jisu matia homoi te tai logote aha ase. Aro Jisu tu kinika aro ki koi kena tai khan ke, tai khan laga mon juti kena tai logo piche ahibole dise. Yate para ami khan aro bi ekta bhabana kuribole mon. Jisu tu hoile tu tate James aro John laga baba Zebedee bi thakishe to. To kile etu baba, elderly father na, kile etu baba ke matia nai, tai laga chukra ke he matise? Ki Jisu to khali juan manu khan ke tai laga chela kuribole tai laga bhabana thakishe na, na ki karne baba ke tu namati kena khali chukra khan ke matise? Aro Jisu para tai laga chukra duijon ke mati kena tai logote loi ja samai te, etu baba Zebedee tu tai laga chukra duijon ke, "Hey, najabi, ahibi," enaka koi kena koishe na koa nai? Aro tai laga chukra duijon tu hoile tu tai laga baba ke ki koi kena Jisu logote jai jaise? Etu bi ami khan bhabana kurile bi ekta bhal asis pabo de. Verses 23, 24, 25. Etu laga portion te ami khan dikhibole pari ase. Particularly verse 23 te, Jisu earthly ministry kura homoi te tinta kisim pra ministry kura laga dikhishe. Ami khan poila dikhi ase, tai khan Jewish khan laga synagogues na, Jewish khan laga girja te, girja khan te jai kena tai Isor laga kotha tu sikaishe. Aro Isor laga kotha tu manu khan ke bujaishe. Enaka koa laga ami khan tai laga teaching in synagogue etu dikhi ase. Aro bi duita dikhi ase, tai sorgo rajyo laga bhal kotha, good news, etu gospel tu prachar kura laga, etu dikhibole ami khan pai ase duita number te. Aro tin number te ami khan dikhi ase, Jisu shika laga opor te, prachar kura laga opor te, aro asurit kam kuri kena, alag alag kisim dukh bimar thaka khan sob ke chutkara dia, chankhai dia, healing ministry kura laga ami khan tinta etu dikhibole pari ase. Aji ami khan Isor kam kura laga samai te apuni ami kinka tarika pra, kinka ways pra Isor laga kam kuri ase na? Ami khan Jisu pra kura laga etu laga pattern, etu laga methodology pra bi ami khan laga jibon te, ministry te kiba modot ase naki? Ami khan ete pra sikibole bi mon ase de. Aro verse 24 te ami khan sa samai te tate koishe, Jisu pra enika prachar kuri kena, sikai kena, asurit kam kura tu pura Syria laga jaga pura te phelaishe koishe, janai dishe koishe. Aro enika kuri kena jun manu khan tai laga jibon te Jisu pra asurit kam kura humoi te chutkara chankhai paishe, aro asis paishe, etu khan pra aro dusra manu khan ke bi loi kena aro Jisu laga osor te ani kena Jisu pra tai khan sob ke chankhai kurishe koi kena yate dikhi ase de. Aro 25 te koishe, bishi manu, multitude of people, Jisu laga piche ahishe koishe de. Tate ami khan dikhibole pari ase ki khali Galilee pra ekla nohoi, hoile bi Decapolis pra, Jerusalem pra, Judea pra, aro Jordan laga samne pra, aro tai laga osor te kiman thakishe, etu pura pra manu, alag alag manu bishi Jisu laga piche ahishe, eneka koishe de. Yate ami khan aji ekta sikibole aro lobole mon thaka tu ki ase koile tu, aji apuni aro ami laga jibon te bi Jisu pra apuni ke pap pra chutkara dia, apuni laga bimar pra chankhai kuri dia, etu loi kena kunba manu pap te thaka, etu ke loi kena Jisu laga age te anibole laga apuni aro ami laga kam ase de. Aji Apuni laga jibon te bi, ami laga jibon te bi, kunba humoi te eneka bhabna, nohoile bi eneka koa laga samai bi thakise naki? Eku upai nai de. Eku upai nai. Eku para bi kuribo naparibo. Etu tu hoile tu Isor para bi kuribo naparibo de. Eneka laga koa, eneka laga bhabna kura laga humoi, eneka laga thakise naki? Nohoile bi koi kena ase naki? Yate Isor laga kotha koise de. Jisu logote kiman jon bia atma para dhura manu hobi, nohoile bi bimar, atma gao mongso te bimar pukhi kena thaka manu hobi, kiman jon ahise, sob all koise de, sob Jisu para changai kuri dise, chutkara kuri dise koise de. Jisu Kristo logote eku napara nai de. Kile koile to, tai to apuni aro ami laga jibon bana Isor ase, aro apuni aro ami laga jibon laga malik tai ase de. Etu nimite aji yate kiman jon etu Bible study te bhag loi ase, moi apuni ke kobole mon ase, apuni laga biswas Jisu logote thaka to komjori nakuribi de. Jisu laga kotha te biswas kura tu ketia bi piche nakuribi de. Aro Jisu laga kotha meditate kura tu ketia bi narukhibi de. Jisu logo aha samai te atma gao mongso laga sob chutkara, changai, khushi shanti ase de. Ahibi ami khan mili kena ekta prarthana kuribo. Hallelujah. Jinda thaka Jisu Kristo, apni laga naam te ami aji prarthana kuri ase. Etu video sa samai te kiman jon atma laga bimar, gao mongso laga bimar pukhi kena thaki ase Isor, ami apni laga naam te prarthana kuri ase de. Jisu, apni laga pobitro hat pra tai khan laga bimar chui di kena changai kuri dibi, tai khan ke touch kuri kena chutkara kuri dibi de. Ki pra bandi kena thakile bi, ki pra dhuri kena thakile bi, Isor apni laga naam te tai khan laga jibon te chutkara changai pabole Jisu laga naam te pronounce kuri ase de, declare kuri di ase de. Apuni laga biswas Jisu laga upor te rakhia samai te apuni laga jibon te chutkara pabole ami biswas kuri kena kiman jon bimar hoi kena thaka samai te etu video sabole pari ase, ami declare kuri ase de, Jisu laga naam te changai hobole karne. Nasar Jisu Kristo, apuni ke dhanyabad di ase, apuni laga asis kotha ami khan ke janibole dia nimite dhanyabad di kena Jisu Kristo laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Shalom. May God bless you all.